Ohin iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, ofisialmente ita-nia Prezidente da Repúblika simu kredensiál husi Embaixadór Índia nian mai Timor-Leste, Madan Kumar, ne'ebé ke ofisialmente reprezenta ona xefe da misaun diplomátika Índia nian mai Timor-Leste. Ida-ne'e hanesan kumprimentu ba promesa ne'ebé ke hato'o husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Índia nian, Modi, iha Simeira ASEAN nian iha Jakarta, ne'ebé promete katak sei loke embaixada Índia nian iha Timor-Leste. Nune'e mós, ita Timor-Leste hahú ona loke ita-nia embaixada Timor-Leste Índia, ho Señór Francisco Mwakure kotuk ne'ebá, ne'ebé ke halo servisu instalasaun embaixada nian, ne'ebé ke agora prontu, i ho ida-ne'e garantia di'ak liután ba ita-nia kooperasaun bilaterál, reforsa lasus de kooperasaun entre país rua ne'e, Timor-Leste ho Índia. Ita hatene katak Índia país ida potensiál tebetebes ba teknolojia, ba medisina, ba farmaséutika, ba inovasaun, ba agrikultura, ba buat barbarak, tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin importante tebes ho abertura ofisiál Embaixada Índia iha Timor-Leste ne'e fó tan konfiansa, garantia ba ita-nia kooperasaun, parseria estratéjika entre Timor-Leste ho Índia. Ida-ne'e maka ohin loraik ne'e, Embaixadór Índia hato'o ona kredensiál, ita-nia Prezidente simu ona, espera katak ba oin, Prezidente mós promete atu fó apoiu másimu ba Embaixadór Índia nia servisu iha Timor-Leste, atu bele dudu hato'o mós rezultadu konkretu ba ninia misaun iha Timor-Leste ne'e. Obrigadu.